Umushikiranganje wa mbere Nestor Ntahontuye yaratunganije kuri uyu wa gatatu Munyonyo urugendo mu ntara za Buhumuza na Gitega mu makomine ya Cankuzo, Ruyigi na Gitega. Nestor Ntahontuye agasigura imvo n'imvano yatumye batunganya urwo rugendo. Twaragize novuga ni nk'icigwa turagira ibiharuro turaba amazu yose leta ipanze, tuca turaba kandi uwundi mubagwa w'amazu leta yonyene ipangishije, tuca turaba kandi n'ikindi gisata c'amazu adafise abayabamwo mugabo ya leta ataco ariko arakora, tuca twongera kandi turaraba n'amazu ya leta abantu babayemwo mugabo badapangishije, no kuvuga badafise kontra. Tumaze kubona amahera leta isanzwe iriha ipanze, twarabonye neza yuko leta amahera ipanze ko ari amahera menshi cyane. Muri ico cigwa nyene twarabonye amazu menshi ya leta ipangishije mugabo yuko ipangishije ku mahera make cyane. Tuca rero dusanga kandi hari n'amazu abantu biberamwo uko atana kimwe bari ya leta, dusanga hari n'amazu ataco ariko arakora ya leta. Rero kugira bishobore kuduha novuga intumbere yo gufata ingingo kuri ivyo, kugira dushobore gutunganya neza ivyayo mazu, vyabaye ngombwa yuko tubanza tugashika ku kivi turi kumwe nabo vyega, cane cane ubushikiranganje bwa mbere, kubera ivyo vy'amazu vyega ubushikiranganje bwose. Rero murazi yuko kandi yuko turi muri novuga mu ihinduka, aho ama province yavuye ku 18 akaja kuri 5, amakomine akava ku 119 akaja ku 42, aho ayo makomine n'ayo ma province azokorera hazokenerwa amazu menshi. Rero no kugira turabe mbega aho bazokorera, aho bokorera turafise aho twobakirira, mbega vyosaba gupanga, mbega vyosaba kubaka, mbega nta mazu ya leta hari. Burya nico gikuru tugomba gufatirako ingingo. Turavye novuga ku rutonde nk'abantu bose tubona bazokorera ku rwego rw'intara izi za kera, niyo tutarabisobanura neza ntitubona yuko vyokenerwa gupanga ko vyokenerwa. Nta kuntu leta yoja gupanga canke ikagorwa yubaka ifise amazu yayo ari ngaha atacari karakora, canke abantu bayabamwo ku mahera make, leta nayo iriko iratanga amahera menshi. Mwomenya ko ico gikorwa cyo gusuzuma inyubakwa za leta kiriko kirabandanya no mu zindi ntara. Inyuma yaco hakazoca hafatwa ingingo kugira ngo izo nzu za leta zishobore gukoreshwa neza.